out pon di ringside, yeah. We always go forward and never sideway. Fully hot box. Yeah, a mi gift this. Wrap it up like half done biscuit. Cyaan come out a di phone now. Yo, let go a di phone, man, come out a di phone. Bad man a talk to mi, man. Weh yuh a deal, man? Mi nuh like pussy watch, man. Nobody nuh like yuh fi dat, fam. So tek mi phone, fam. Mi a bad man, yuh cyaan look inna phone and see mi a talk to yuh. Mi phone, no? See like a MAGA man this, how yuh a do, yeah, little girl? Yeah, talk, yeah, call man name. Yo. Chill, no? Nobody nuh like yuh fi dat, fam. Side bwoy deh, yuh know. A yuh a side man, yuh bright, eh? Come fi lef mi husband. MAGA bwoy deh fi lef. Yuh bright, eh, not because yuh a gi mi thing. No, no, weh yuh a talk bout, yuh know? Jesus, yuh know yuh man gyal dat. Di bwoy deh not even look good, nuh look ugly. Man, a fi tell di man this, man. Know long mi deh yah a wait pon dat girl deh. And now she cyaan come. No, sir. Mi haffi go call her. Weh mi phone deh? Kenny Hill! Kenny, Kenny Hill! Kenny Hill! Kenny Hill! Mi cyaan see yuh, Kenny Hill! Big idiot, yuh nuh see a inna mi sheet yuh wrap up, bro. Yuh a go see mi. Come out a sheet, no, man. Hombre, weh yuh excitement for, hombre? Kenny Hill! Kenny Hill! Kenny Hill! Kenny Hill! Officer, what? Yuh waan hear this now? Yuh waan go fi water, yuh waan hear this? Kenny Hill! Kenny Hill! Go fi water, yuh waan hear what? Go fi water now. Kenny Hill! Cyaan believe dat yute a come a mi yard fi water. Cyaan believe dat yute a come a mi yard fi water. Might a poison him too, yuh know. Cyaan believe. Kenny Hill! Kenny Hill! But, sorry, dawg. Bredda, yuh a pressure mi bout water every minute, yuh know, man. No, sir, violate, yuh a violate, man, bredda, 'cause mi come fi tell yuh mix up, yuh know, dawg. Mi come fi tell yuh seh a man deh out a road a gi yuh bun wid yuh gyal. No, no, yuh gyal a gi yuh bun wid a man out a road, bad man. Yuh come wet mi up wid di water, bredda. Coulda gi mi likkle water fi drink, bredda. Yuh know seh man thirsty, bad man. Just tell yuh seh a man out a road deh a gi yuh. Yo, come in now, bro, we go out deh. 'Cause mi nuh believe yuh. Yuh nuh believe mi? Yuh nuh believe mi? Alright, come, yuh, 'cause yuh must deaf, yuh know, yuh. Come, yuh. Yuh nuh believe mi, yuh know, yuh. Come, yuh. Bredda, yuh feel like a joke thing dat gyal a gi yuh bun. Yo, mi cyaan believe it, dat mi cyaan see it out a mi two nose dem seh a bun di gyal a gi yuh, dawg. Mi see it out a mi nose, yute. Bredda, mi cyaan believe, dawg. No, girl, stop, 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 bredda. Mi see it out a mi two nose dem, yuh know. Di gyal a gi yuh bun, dawg. A wah seh man ugly, bad man. Run, run. Cyaan gi mi a woman. No, mi nuh want nobody to see mi and yuh and go tell back mi man. Yuh see gyal a wicked, a wicked gyal dat, mi friend. Yuh see gyal wicked, bad man. Man, yuh cyaan go round deh. Man, mi nuh waan face her, dawg. Di gyal a wicked, dawg. Mi nuh waan face her, dawg. Mi fraid. Wah yuh do, bawl, dawg? Nuh bodda bawl, yuh mek mi bawl too, dawg. Yuh a bawl for yuh, yuh gyal? Yeah, yeah, mek mi bawl, dawg. Yeah, a yuh gyal. Yeah, my gyal. So, man, a weh yuh a bawl for, hombre? Watch a yute, a yuh girl. Stop di bawling, we a, bredda, stop di bawling. Ah, when yuh done bawl, mi done bawl. Mi done bawl, hombre, stop di bawling. Oh, yuh done bawl. Oh, mi never did a bawl. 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 Come in, hombre. Come in, come in. Mi never did a bawl. Yuh know mi a tough. Come, weh yuh a go? Yuh a beat? Hey, boy, yo! Jesus Christ. Oh, mi nuh know. Oh, yo. Oh, oh, yeah, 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 oh, yo. Oh, yo. Oh, yo. Oh, yo. A yuh cousin? Oh, so mi a yuh cousin now. Yeah. Everything mi hear, mi hear, mi blood. But yuh tell seh mi have a man. Oh, buddy. Why yuh do that to me? Yuh cyaan do that to me, little girl. But dem gyal a wicked, yuh know, man. Cousin, bredda. Let him go now. Let go my cousin. So mi turn cousin now. Cousin. Oh, yuh cousin. A nuh yuh cousin. Mi see wah gwaan. Mi see wah gwaan. A nuh yuh cousin. Mi see wah gwaan. Mi ain't a family. A nuh yuh cousin. A nuh yuh, oh, mi see wah gwaan. Yeah, a nuh yuh cousin. Mek mi tell yuh wah gwaan. Yuh chat too much. Oh, a never mi inform yuh, no gyal. Hey, gyal, a nuh mi inform yuh, no gyal. Yo, a nuh mi inform yuh, no gyal. Yo, come here, come here, come here, come here, come here, come here. Wah yuh for? Wah yuh for? Wah yuh come here so for now? A gwaan, yes. Eh? Dis a likkle girl a go tell mi seh a she cousin dis, and mi ketch dem a hug up. But cousin, yuh cyaan come. Mi ketch it, mi see two a dem a hug up. So, a wah gwaan, a yuh woman? Yeah, man, a mi woman. A two man dem woman. Maybe. Mi a yuh deh. Jesus Christ! What yuh mean? A who? A mi woman, no, yuh see, a run. A yuh what? No, man, a mi cousin, yuh know. Yuh from what side? Father side. Who yuh? Gyal a wicked, yuh know, man. From Cumberland Road. Which part of Cumberland? Cumberland Road. Hey, boy, stay away deh. Wait, a yuh gyal? A yuh gyal? A mi cousin, bad man. Yuh wife? Yo, stay away deh, bredda. A yuh wife? No, officer, yuh see, sir, Mister Sir, yuh see, mi nuh come from boy, yuh know. A see. What, what, what? A wah dis fi put myself inna, man? I never, I know, man. I never mean. Wait, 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 man, a sec, man, a sec, please. Yeah, who? Mi a nuh nobody. Mi nuh come from boy, yeah. Yuh see mi, mi nuh memba mi name, yuh know. Kenny, a nuh yuh girlfriend now? No, mi nuh know her. Mi nuh know her. Yuh a carry mi and a tell. A him a tell. Wait, yeah, who, yeah, who? Mi a husband. Jesus Christ, yeah, who? Mi a side man. Problem did Jesus Christ. Mi nuh know a girl, hombre. Yuh a carry mi, bro. Mi nuh. Mi nuh know, mi nuh know her. Bredda, man, yuh see gyal deh a run deh. See a gyal wicked. Yeah, yeah, wicked. Oi! Boy, gyal a wicked, dog. That gyal a That gyal a wicked. Mi nuh know her, yuh know, mi nuh know myself, mi nuh know mi name. That gyal a wicked, dog. Alright, all a mi fans dem, if yuh did a watch mi channel fi a while, yuh must know Marnie Comedy. So yeah, him old channel, weh name Marnie Comedy, him soon delete it because, well, it one bag a fool. One bag a foolishness a go on wid that channel. So him a go stop use that channel deh. So him a mek a new channel now. So the link a go inna mi description to him new channel. Yuh see mi? And who deh deh pon my channel, mi want unu come over mi new channel, Marnie TV Comedy. Yeah. Yuh see it? So, Marnie TV Comedy. Yeah, the link inna the description. So just go over there and subscribe and press the notification bell and dem thing deh, yuh see it? Outside. Put out pon the ringside, yeah. We always go forward and never sideway. Fully hot box.